Bɛ rɛth lɔŋ kɛ pay bɛ lɛt ɛ nyuɔr wi̱i̱ mac. Ŋuak ŋuak jiɛ jiɛ jiɛ. Anyway, ala wee cɛ ko cɛ ku thuŋ jiɛn kɛ dit cɛn mi lat cɛn bi lat rɔk rɔk ko ɛn ruac dee ruac la ruac cɛ rɛk ruac ŋun dɛŋ kɛnɛ ji̱th ko lan a wän kɛ thɔc kɛnɛ yɔm. Mi ti ram ŋäc thɔc kɛnɛ yɔm. La la na wiek mi kaw mi kaw bel. Lan a wä bä wä kä thɔc kɛnɛ yɔm bä kul ni mi lat bä kul tok la la ruac ya rɔk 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 rɔk. Ba la ŋuaŋ bä cop ni thin. Ala wä kɔn te kɔn riɛk di kɔn ɛ naath. Riɛk dan la kɔn ŋuak ɛ theu jɔr ɛn ni duɔ dhɔt kɔn ni dhɔl kɔn ni la kɔn ŋuak ɛ cany. Ɛn ni mi gua mi tɛɛrandan ci kɔn na nhɔk ci kɔn na liŋ la kɔn ŋuak. Ca kɔn ni bɛ bɛ lɔŋ la kɔn ŋuak ɛ yɔl jɔr tindɛ ku la riɛŋ ji̱n yien kɛ kɔn ni theu raar. Okay, ala wä ji̱n nyam cɔal i̱ Nyandɔw. Ala pan ci ciötdu cɛ mention ala ɣän. Kɛ ɣöö yɛn ci gɔl a i̱ ɣöö ta̱a̱ go̱o̱r idun lɔ̱ŋ. Go̱o̱r go̱o̱r i̱ yɛ go̱o̱r jiäk thil gua̱l a ta̱a̱ jiäk raan. Go̱o̱r ram go̱o̱r ni ram den i̱ debate. Kä yɛn ɛ la wee bi̱i̱ bɛ bi̱i̱ bɛ bi̱i̱ bɛ. Ciɛ guur dɔ̱ŋ bi̱i̱ bɛ. Dee kɔn debate. Min ci yɛn a päl ciöt ki̱i̱r kɛ nɛ gɛ̈ɛ̈k yɛn wiaa no̱o̱n gar car min ni gurum ni ka̱ny ni bɛ ba kɔ kuret. Ba kɔ nyaŋ naŋ nath la ka no̱o̱ŋ ba kul ba kul no̱o̱ŋ dhɔn nuɔ̱ɔ̱r biaŋ pal rɔ piny cɛ deri ba dhɔ duɔ̱ɔ̱r. No, ciɛ cɛ deri ba yɛ bia pal rɔ piny cɛ mut dɔrɔ. Ti nak ti nak kɛ nak kä Junub Sudan kɛ liw la ka kuret ba kɛ bän ba̱ny dhɔran. Kɛ ci kɔn pɛl bi kɔn kä luac jäl kɛ ciöt ram kä ci ciöt guandɔɔdan ciöt ki̱i̱r kɛ nɛ gɛ̈ɛ̈k lo̱k yɛn liɛŋdɛ jɛn wee bi̱i̱ bɛ. Ay wee bi̱i̱ bɛ di wee guut dɔ̱ŋ. Bi̱i̱ bɛ ay wee bi̱i̱ bɛ ay wee ŋi̱i̱c gat cɛ dap tëë gat cɛ dap kɔn. Ma nak kɔn nak kɔn ciöt ay wee nak kɔn ciöt ki̱i̱r kɛ nɛ gɛ̈ɛ̈k nak kɔn ciöt ki̱i̱r kɛ nɛ gɛ̈ɛ̈k. South Sudan business ni diaal ca lɛl a ji̱ kɛnɛ a iwuɔ kɛ nyiŋ cɛn ti nak a nuɔ̱ɔ̱r ti nak a dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä. Ba ram ëë kui̱ kuret a iwuɔ ɛ gat dee riak ma jiäk mëë jiɛn cɛ dɔth kɛ wur ya̱r ma ca kuɔn nyɔk gɛny dak dɔŋ la gua̱n thi nyaadä. Jɛn an ca lɔ̱r nak thi̱n. Okay, ji̱n Nyandɔw ruac ci lat pan ci wä jiäk bat yɛn ji̱ gɔal a iwuɔ. Kui̱ yɛn ɛ wä gɔl ki̱r kɛnɛ gɛ̈t tim lo̱o̱k kä yɛ. Ɛn ya ciöt mi cak ɣän ba cɔl ji̱ gɔl a iwuɔ. Cak ɣän ku kuac karkun kä South Sudan gua̱ndɔɔŋnikun ɛ ɣaay. Ala guut dɔ̱ŋ a baŋ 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 ɛn kɔn a baŋ. Cia ciöt ci kɛn ɛ gɛ̈ cia päl ruacɛ da̱a̱n ci lat ci ɣöö ci ɣöö ci ruac mi gɔaa bat. Ala ɣöö gaat ti kɔn cia kulɛ mɛn cin kɛn gat yɛn ka kui̱n ji̱ gɔl a iwuɔ. Ala ɣöö mi kɛn mi cia wä te buɔ̱m de kɛn ɛ dee yɛn tuɔk ni nath kɛ ɣä kɛɛl kɛ gat dee yak ɣöö cia gat dee naŋ kɛn ɛ taŋ. Ala gaat ti ciöt kiɛn kuɛn pan kɛn gaat ti go̱r a iwuɔ kɛ ɛ ɣöö mi a iwuɔ min nyieny ɛ kɛ ki̱r. Ci mi da̱a̱ ko̱r kɛ ki̱r. Tëër ni kuay ki̱r kɛnɛ gɛ̈ɛ̈ tin te kɔɔr kiɛɛr. Kɛnɛ tëër a iwuɔ kɛ ko̱r. Ala a iwuɔ mi cɛ win kä South Sudan wak kɛ ŋuŋ ŋuth ci yɛn a gɔ̱r yɛn ji̱ gɔl a iwuɔ mi ca gɔ̱r a dhiliŋ kɛk. Ni buɔ̱n ɛ gat deet kɛn kun puɔ̱ny ni mɛn ta̱a̱n kɛ li̱th. Ala yɛn cia nyiŋ ja̱ŋ nyiŋ a kuay nɛn ti naath. Okay, riet in ci lar ɣöö nɛnɛ ca lar a di̱t ɛ kac nɔmɔ. Thilɛ diet ɛn go̱o̱r diet a bi pa̱a̱l raar. Gɔl ki̱r kɛnɛ gak köön ɛn diet. Gua̱a̱r duɔl kɛn thi̱n mi ci ɣɔk pa̱a̱l gak kɛn kɛn a cɔl bä yɛ yuɔ̱r mac. Ala wä gɔl ki̱r kɛnɛ gɛɛ ci kɔn bi yiɛn rɔ̱dan ciɛ dit kɛn ɣɔk. Ko ti diaal ti kɛn yal mul da̱a̱r la ka lɛl kɛ tit. Ala kɔn cieŋ kɔn thɛ duɔ̱ɔ̱r thɛ mi ci kɔn mat thɛ mi ci kɔn mat piny kä thilɛ ko̱r mi ci kɔn gaak ŋi̱eec jɛ ɣöö ko̱r mɛ jɛn ko̱r bi kɔn a tɛɛr nɛ mi cɛ ben gua̱a̱mɛ. Mi ɛ ko̱r bä thok duël mɛ bi kɔn a lɛl nɛ mi ɛ ko̱r bä gua̱a̱m mi wi̱c mi kɛn ɛ kui̱ ro̱o̱l bi kɔn a lɛl nɛ thilɛ gaat ca ŋi̱eec gɔl ki̱r kɛnɛ gɛɛ la wä gaat ki̱r kɛnɛ gɛɛ nyin kɛn kɛ rɔ̱ kɛ rɔ̱. Okay, ruac inan ci lat ji̱ Nyandɔw ruac mi gɔaa, but lo̱k nyier ni yɛn ji̱ gɔaa la yuk kɛn gat kɔn kui̱ ŋa la thiek kä Jubɛ i̱ gat dayɛ ni. La kɛn ciak jɛ la kar ŋa. Nuɔ̱ɔ̱r di̱t nuɔ̱ɔ̱r kulɛ thiec kɛ di̱t jɛpɛ. Ko dee yɛn lar ɣöö nɛnɛ dämandun ni yɛn duaar, yɛn duaar diaal tɔ̱ duaar te kä IO la di̱t te kä IO tɔ̱ ni kɛ duaar kɛn diaal. Te thiec inɔ tɔ̱ dee kɛn jiön ni gat Jubɛ ɣöö yɛn gat te nhian te ruɔ̱th diaal ɛn dämandun ni ma ca ja̱a̱ni. Go̱rɛ riɛk. Go̱rɛ dämandun ni ma ca̱r ci yɛn dee pa̱a̱r raar ci di̱t lar nɛnɛ i̱ gat ɣöth mac ŋuth i̱ ji̱n ɛn tämɛ nɛnɛ i̱ gatda go̱r mi cia ni gatda. Ala ɣän gat ɣöth mac ŋuth la gat ŋa. Ala ɣöö mëë lat ji̱n Nyandɔw mëë lat jɛ yɛ. Kɛ cäŋ 17 kä pay ŋuɔ̱ɔ̱n i̱ ca Riɛk Macar näk. Cu yɛn yio̱o̱r kä social media ci ji̱n ala nɛy cal min kɔ rɔy ji̱th jiäk kuay ja̱a̱n tɔkɔ la rɔy di thɔr biɛl. Cukɛ yio̱o̱r raar kɛ ci kɛn ŋa̱c cia lar. Ram ëë ci bul ɛ gam ɛ Maley Ŋuɔ̱ny. Maley ɛ jɛn ëë ci bul ɛ gam kä kɔn ɛ lar ɣän ɛ wee Riɛk Macar ca näk ɛ cäŋ 4 pay ŋuɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ mëë kɔn ɛ lat. Cä biɛt kɛ jɛ kɛ 1 week. Ko ŋuɔ̱t ɛ jiɛth ɛ lɔcdä mɛm ruac kɔn. But ɛn ɛn kuäär jɛ lɔcdä ciɛn dee nyuɔth kä la video la riɛr. Ti la rot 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 wi̱i̱ kɛn i̱ ko ca Nuɛr näk ɛ riɛr mɛ rot kɛn. Thil kuäär mi la rut kä public kua ilɛ guic ram nɛŋ mɔ dɔ̱ŋ kä ci wec guur cuath kuɔc ilɛ guic rut ɛ dual nɔmɔ kɛnɛ dɔɔr. Mi ci go̱r pa̱a̱r na bi rɔ gak duel. Ko̱ ci bi wi̱i̱ ni yɛn ni ba kulɛ wä nhɔk yɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kac ma te yɛmɔ. La nɛy tɔ̱ ŋu yɛn ja wi̱i̱ ciɛ yɛ bi kula run yɛn ɛ bɛr yiëë ɛ bɛr thim bia yiëë la nɛy tɔ̱ ŋäth kɛn mɛ ci kɛn wi̱i̱ ciɛ yɛ. Mɛ ci yɛn lä kɛ riɛk ca lä kä yɛmɔ ɛ kɛn. Ok, ji̱n nyandɔ ciɛ län ji̱ rɔ lan ni gat cam yɛn te a iwuur ko ji̱n pay rɔɔd mal thi̱n. La wä mi dee la̱r jɛ nɛ Riɛk Macar ca näk a juɛr mi seven. Cu thi̱n ni gat ruth may. Thi̱n ni guay ala buɔ̱m mi dan buɔ̱m mi näk kɛn a taŋ gi̱ny. Ɛ jɛn bi yɛn thi̱k kä Jubɛ. Riɛk Macar ni gat car mithä la rɔ tëk ɛn te cia kɔ ben wi̱i̱ yɛ yɛn diaal. Mëë päl yɛn ruac ni pay ŋuan. Mëë päl yɛn ruac ni ci gɔl a iwuur nyirun kɛ ko nyir yɛn a to dɛth ko̱di. Ruac ni ti nɛk a la̱t yɛ ti cia kulɛ näk kuay gan la kuay nɛn nath la cɔw cɔw ni kɔ tok ni la kɛ juac ca nɛ pɛ jɛpɛ ti cia kulɛ näk. Ruac ci nɛ la̱t yɛ a jɛl mi ci yɛn nɛ kä la bi yɛn ci gɔl a yɛ ra barkä. Ci yɛ ra barkä mi bar yɛ rɔ kɛ ɛ wä cia pil. Ko ay wä cɛ nɛn gat ikɛn a taŋ a lo̱n rɛn cɛ nɛ wa kɔr kɛ thɛny mɛ gat kä ci kɛn kɛ näk ji̱ gɔl ay wä kä America ŋuɔ. Rɔ ran ay wä cɛ video ran cɛ kä cɛ ya guic. Ko cikɛ pil. Ruac yɛ cɛ lar jɛn ci wä true. Kä Macar mëë ca näk ɛn kɔn ŋa̱c wä ca näk yɛn car mi̱th ni diaal yuaŋ kɔn diaal daar diaal dual dual diaal. Te yɛn wuni. Kä ɣän nyieen ɛ kui̱ Macar kä Macar jɛ ram jɛn ɣän ciek nuɔ̱ɔ̱r mi tha tay mi tɔt mi duŋ tiit mi ciw ciw wun ɛn dee tuar a piŋ a yar kɛl nyɛ jaanɛ mi ŋuɔk ko̱r kä Jubɛ ɛn duŋ tiit ni mi nuɛt. Kä 2013 ŋuɔk dee kuɛ thilɛ dic. Ɣän mi wä nyuun nhiam rɛ Macar kɛn nyɛ ja̱ŋ bi na nyuun nyɛ ja̱ŋ mi ji̱ yɛn ji̱ gɔl a yom ku yɛn lɛ nyi̱i̱r ɛ ŋu nyi̱i̱r yɛn a. Kä jɛ ram ku riɛk nhɔk yɛ. Ko cia rɔ rɔ gɔaa kä ay ɣöm kui̱ yɛn kaarɛ ci ki̱i̱k kɛ rɛ gɛɛ. Ay ɣöö di cɔl guut dɔ̱ŋ dee ben mëë ca nɛ thal kä Nathir cɛ ben ay ɣöö cɛ ma yɔt ëë kɛn ma yɔt kä mëë jiök yɛ kɛ pay kɛɛl. I̱ ji̱n mi ti kä ay ɣöö kɛ kui̱ Riɛk Macar kui̱ Riɛk Macar thi̱n wec rɔ kä ay ɣöö. Ko ɣän cu lam mëë run muɔ̱ɔ̱r yɛ kä li̱w lat yɛ kɛ pay kɛɛl. Muɔ̱ɔ̱r yɛ kä li̱w run bä ben jiɛn yɛn gua̱a̱r ma ta̱a̱ thi̱n. Bä ɣɔr cua cɔɔkädä ala wa ɣɔr maar. Cuar na dol kä ay ɣöö ay ɣöö mɛ kɛlɛr ala wä bi riɛk tuɔɔk thi̱n cä la̱t yɛ kɛ pay kɛl. Mi ti kä ay ɣöö kɛ kui̱ Riɛk Macar run wä riɛk jiɛn boni. Kä riɛk mi wa näk thil ay ɣöö ma yɔt. Kɛ kɔn kuay nath kɛ kɔn bi jiɛn tɔ gua̱n ti thi̱n pal mamet thi̱n mi pal mamet. Kä ti ram dɔ̱ŋ lɛl cu lam la pal kɛ ram dɔ̱ŋ pal Ŋundɛŋ kɛ ram dɔ̱ŋ pal mamet kɛ ram dɔ̱ŋ pal Jesus Christ. Kɛ gat car min dee mi pal Kuoth in te kä China mi cɔal i̱ Budi. Ala gat car min dee la pal kɛ rɛy ɣöö. Mi ji̱n kuɛ ram ran bo̱o̱ jiɛn luaak Kuoth in pal mi ko ca riɛk näk. Mi ti kä a ji̱ bo̱o̱ jiɛn kä a ji̱ mi pal mamet bo̱o̱ jiɛn pal mamet. Mi pal Ŋundɛŋ bo̱o̱ jiɛn thi̱n mi ci rɔ li jɛ cu lam pay pɛn kɛnɛ kiɛr pal kɛ. Bi liŋ ca riɛk näk bi ben ji̱n banɛ bä rum kɔn kuay nath thil mi cal ɣöö nɛ kuan ji̱ gɔal a iŋɔ bi bɛ bi bɛ. Bi mi thil tuŋ dee ben thi̱n kɛ näk rikä. Cä lat yɛ. Ok, kɛn yɛn a liŋ ben ma kuëë lueth cuɔ thɛkɛn wun ni yɛ. Cuɔ thɛkɛn wun ni yɛ ko ŋa̱c jɛ ba riɛk näk. Again mëë ca Bol Mel kuany ji̱n nyandɔɔk cä ben kä la video. Video dee ja̱thin ka̱n a di̱t. Ci jiök yɛn Bol Mel mɛ ma ca kuanyɛ ma jɛ la kuäär South Sudan. But ci kuääran cä lat yɛ video dee ja̱thin bɛ pɛlɛ mi yɛn a ka̱a̱cä. Ciɛ jiök Bol Mel ciɛ kuääran mi tëë ram mi la Bol kɔn kuay nath i̱ te wee Bol Mel i̱ ciɛ ku ben la kuäär i̱ kuääran Bol Mel ciɛ kuääran. Bol Mel gua̱n kuääran cä lat yɛ. Cɛ bɛ kiaŋ wäl kä ji̱n bä kä la video pay kuany ciɛ pan. Cua ben kä la video. Ciɛ jiök Bol Mel cɛ bä la kuääran bi la gua̱n kuääran. Ala wä nɛ jɛn bi wi̱i̱ ay wä diaal bä kä däk kɛ diaal. Again Riɛk Macar ca mɛ gua̱n ko̱r kä Jubɛ. Cä lat yɛ. Kɛ ciaŋ wäl kɛ lɔ pay rɛw. What happened? Ɛn kɛ pay diɔk cua go̱l dhɔk Riɛk Macar. Ɛ yuɛr mi thon jɛn lat yɛ. Ok, yɛn a Riɛk Macar ca näk ɛ yuɛr mi thon. Mi lat yɛ kɛ pay ŋuan la la liŋ li̱th cɛ lar. Tɛ nɛ kɛ wä gɛ duel ŋuan. But liak kua̱r ciɛ jiök cäŋ wäl bärɔw. Riɛk Macar mi yɛn ka̱n näk ciɛ nyuɔ̱th tha̱a̱ny ni ti la nak kɛ kuäär. Ŋuɔ̱t ci ŋäc ji̱ gɔl a i̱ cu yɛn i̱ yiëë rɔɔdu raar dɛn tɔaŋ kɛ ji̱th jiäk. Gua̱n di̱t ja̱thin mal puɔ̱nydɛ mal puɔ̱nydɛ gua̱n di̱t mal puɔ̱nydɛ. Kodi cɛ ben kä la bi̱i̱dɛ cɛ lar ca riɛk näk cu yiëë rɔɔdu raar. Ja̱thin mal ɛn ëë kuɔl riɛk mi kuɔl ruac tëë cä kuɔl lat kɛn kuɔl lat ni kɛ. Tëë cä lat kɛn lat kɛ Galuk lɛt Galuk rɛt tin ka lat kɛ run diaal kɛn ku yɛn la ben thuk yɛn lat ci riɛk ci dɔ̱ŋ cɔw. Dee kal. Ku yɛl bi ruac cärnɛ. Mëë jiök yɛ Riɛk Macar cɛ tëk. Ko Riɛk Macar min cɛ tëk ɛ jɛ. Ɛn cu lam warɛgak mëë cä nɛn cua wiɛ wiɛ jiääk. Warɛgak liŋ li̱thä. Ala ɣöö cua röt kä wɛɛ yɛ ci thuɔ̱k ko̱ cɛ dee tuɔɔk kä Junub Thudan. But mëë cä tha̱a̱ny ni tin lath kɛ kɔn kɛ kɛ mëë cä ku bä nɛn, that's it. Cäŋ ku bä rɔ cua ku bä raar. Kä pay ŋuan ciɛ ji̱ ca riäŋ näk. Ko̱ tha̱a̱ny ni ti tɔŋ kɔn la̱t kɛ mi ti ŋiɛth ti kɛ brain. Dee yɛ ŋa̱c tha̱a̱ny ni ti cikɛ tha̱a̱ny ni wec, cikɛ tha̱a̱ny ni malä. Ci ɣöö cual kɔn wec, ci ɣöö bi kɔn a wec, ci ɣöö banɛ tek, ci ɣöö bi kɔn maar, ci ɣöö thil ti jiäk ni bi kɔn a la̱t kɛn tha̱a̱ny ti a la̱t kɔn a Bol Mel. Kɛ Bol Mel cuɔ riɛk cuɔ dhɔr kɛ go̱l kä cua kɔn wä pal. Ɛ te kɔn tɔ̱ɔ̱c kɛ wä dɛr. Kä Nathir. Ala tha̱a̱ny mɔ nyuɔth ni ɣöö Nathir. Ɛ jɛn wi̱i̱ Riɛk Macar mi ca Riɛk Macar näk. Ɛ kɛn nɛy ti bi kɔn näk kɛ nhiam. Kɛn nɛy ti thieekä ci man nɛn ti yɛ ti näk Riɛk Macar. Mëë ci kɛn a lɛl cu kɛn a buluk cu kɛn a bu cu kɛn a moc kɛ mɛc cu kɛn cu luk ala gɔlɛ gaa car mi ni ti pay puɔm kɛ näk Riɛk Macar cu kɛn cu kap kɛn diɛl kɛ mɛc cu kɛn jal kɛ Nathir. Kä ca Riɛk naŋ kɛn. Okay, again ŋot ɛ kɛn wä lɔcdun. Mi cä ben kä la bi cä yɛn ji̱ gɔal a ɣöö yɛn Riɛk Macar cɛ tik ca näk a juɔc mi thil ko̱di. Ben kinyɛ mɛmɛ. I̱ wet nɛ Riɛk Macar kɔŋ i̱ kinyɛ ca yɔr kä liŋ li̱th. Ko jɛl amɛ Riɛk Macar kuɔr kinyɛ. Ca jiök Riɛk ma go̱r bi nɛn. Ko yuɛr mi thɛ ben. Ciɛ luɔm manikun in ji̱ gɔal a i̱ ɣöö ala ɣöö kɛn ji̱th kura ilar nɛn ji̱ dueer diaal mɛ cu lam mi wet teteli kɛn ka ŋuuth kä South Sudan. I̱ wi̱c ba kä yɛn thi̱n ba mi ba ka yɛn i̱ kuäär Uganda. Kä ba ka kap kä Uganda. Ala ɣöö cua yɛ jiök cɛ jiök yuɛr mi thɛ ben mi dee jiɛn mi te bɛɛr dɔ̱diɛn bi dhɔr kua̱r mi ɣa̱c puɔr paal. Ci citizen kä Riɛk Macar thil mi cɛ mi dui̱r kä Uganda. Mi dee yuɛr mi thɛ ben ɛ ben yɛn ɛ jɛn kä dee lar ɛ jɛn ba nɛn. Kä dee dhɔr kä ben go̱l kä South Sudan tëëkɛ dee kä Riɛk Macar gaŋ a ki̱i̱r. Ni wän gaŋ a Mathiaŋ a nyɔɔth thilɛ dee mia̱th thi̱n ko̱ dee jɛn tɛk gat duɔl cɛ yɔt mac jɛn tɛk gat dee cɛ näk kɛnɛ taŋ gi̱ny gat gat kuɔth cɛ kä juɔc kɔr ki̱i̱r. Ram a gaŋ kä Jubɛ ɛ ki̱i̱r. How come mi ca näk Riɛk Macar? Ŋu dee lɔ jiɛn yuɛr mi thɛ ben dɔ̱diɛn. Mi dee Riɛk Macar ben go̱l. Kä ki̱i̱r Riɛk Macar tekädɛ mi cɛ cuc kä näk a duundɛ kä go̱l dhɔr cɛ go̱l wän ko̱ gaŋ a yɛn. Ŋu yio̱r kä yuɛr mi thɛ ben. Okay, mi cɛ ŋuɔ̱t kɛn ɔ lɔcdun ɣöö nakä ni Riɛk. Ca kɔn thal cɛ ŋuɔ̱t kɛn ɔ lɔcdun. Bol Mel mi go̱o̱rɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛn ti naath i̱ duŋ Riɛk Macar kɛ pek bäär mi cɛ Riɛk jek. Dee lɔ go̱o̱rɛ bɛ lɔ maarɛ kɔn dee kɔn ku lɔ nɛɛkɛ ci mi ci kɔn kɔn nɛ Riɛk Macar. Jɛn la kuäär a lɛl. La go̱o̱r ni wɛy bi ji̱ wi̱c bɛ kɛ win bɛk kɛ jɛ mi ca lɔcdi naŋ gat mi mi go̱o̱rɛ ɣöö nɛ nɛ ba na nyɔk kɛ ni ba wä cɔl kuäärä kä bɛ ruac liŋɛ cɔal jɛ kuäär nɛ ti bɛ kɛ nööŋ kɛ mal. Bɛ tin la lat kɛ kuäär mi ba cɔl kuäärä bɛ kɛ la lät bi kɔn diaal cɔl kuäär. No. Ko ŋäc kɛn a cikɛ Riɛk näk. Maar an ɛmɔ ci maar a ko̱r. Cu kɔn ku la dhɔŋ ku la dhɔŋ ni kɔn all the time. Ku thil kɔn wun pɛl pɛl te ni kɔn kɛ wun te dup ni ria kuit la kɛ thɛk kiɛɛr. Cu kɔn mi dhɔŋ ku thil gat det. Okay, ŋuɔ̱t kɛn a lɔcdun Riɛk Macar ka̱n a näk mi yi kuäär kinyɛ ku ben. Cu Makuei Lueth cu jiɔk ni jɛn ɛnɛ kɛn ɛ Bol Mel kɛ kiɛɛr i̱ buɔth thi̱n i̱ yɛn mi thɛ ben. Ni kä ju ni kä Uganda. Kä yuɛr mi thɛ ben pay jiɛn wi̱c ciɛ pan kɛ ci gɛ Riɛk näk cu ku jiɛn wä loc wecdɛ. Cu kɛn kuäär kinyɛ kɛn nyuur cu nyɔk ri nhial ɛ kut wen kä Uganda. Cɛ wä jiök ca jiök kuäär a wee cɛ mi loc jɔk ka Riɛk nɛn kɛn tɛc ci Makuei kɛn ɛ kiir kɛ Bol lar ɛ wee bä bä ni tëë ni ji̱. Mɔ yɛ permission kɛ bä Riɛk ɔ nɛn. Bä kulɛ wecdä cu lar wee nɔ. Riɛk ci bä nɛn mi go̱o̱r bi nɛn ba Riɛk cäŋ dɔ̱ŋ kä. Okay, Ethiopia ca jiök liŋ li̱th wur. Ca jiök ni jɛ ciötdu Ethiopia. Human right. Ɛ jɛn ni ɛ koc jɛ ram human right koc tɔ̱ kɔn kɔt ciök rɛw diaal. Ca jiök ni wur. Ala ji̱ wee thɛn wee rɛ nɛy thi̱n ti la ji̱ cɛn ti̱ti̱. Ci kɛn wee bi nɛy nɛy Riɛk ca lo̱k. Ɛ pek kɛn union mëë IGAD ca lo̱k. Nyakuee ca yiɛn nyɔk. Ala ɣa̱r ni diaal te dhɔrɔ ca puɔ̱nikiɛn naŋ tekɛ cäŋ tetkiɛn cäŋ nakɛ Riɛk ca wee rɛy kal kɛn diaal. Ala dhol kɛl ɛ ci duɔth cäŋ kä rath cɛ puɔ̱n. Ka la Riɛk cäŋ 17 ciɛ jiök Riɛk mi yɛn jaathin ka̱n anɛk dhol la te cäŋ. Mi la jäl thɛ puɔ̱n kä thɛ mac. Jaat dhɔrɔ mi ruac kɔn. Nyakuee kui̱c ni gua̱a̱r Riɛk thi̱n. Cu dɛn tuaŋ na ben kä la video mëë cɛ rɔ ni ruac mi lat kɛ cäŋ 17 pay ŋuan. Cu na ben ɛ gua̱n ti jaathin mal puɔ̱ny ni ben mal cɛ lat ben ben gak. Ɛn wëë lɔcdä inɔnɔ ɛ ɣöö Riɛk thilɛ jɛ. Wëë lɔcdä kɛ ɣöö di thilɛ kuäär mi dee yiɛn kɛ bi̱i̱ mi ɣa̱c puɔ̱r paal rɛy ɣɔaa mi vice president mi tekɛ bɛɛr. Thil ruac ki̱n ɛ rɛy kä Jubɛ. Wëë lɔcdä kɛ ɣöö Riɛk Macar ci cu lam mi yiɛn ɛ jɛ kä Jubɛ. Kɛ thilɛ gat den mi yɛn jɛ lom yɛn dundun ŋot yɛn dundun. Yɛn ɛ thilɛ human right mi dee ben. Yɛn nɛn cu la ko ciɛn a for pal. Dee la wec ca dap thin min ta̱a̱ kɛ citizen dee. Jɛn dee kum lugä. But Riek Machar a for pal. Mi ca yiɛrɛ i̱ wa. Ɛmɛ ba la kä dɔk mɛnɛ. Ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ko kɔn South Sudan te kɔn kɛ bɛɛr. Duŋ a ta̱a̱ dan ni dan. Ni yɔn mi thok mi cɛ wä ben ni ɛn thim wä dee naŋ thi̱n. But kɔn te kɔn kɛ bɛɛr ala wä bɛɛr tin cuŋ rɛy wa kɛn diaal kɛ nyuɔ̱ŋ wuni kä wuni. Ala wä ca gɔl rɛy wut dädiɛn ti raar. Ala gɔl lɔ kɛn kɛ wut dädiɛn ɛ ci li̱w ba rɛy de kul lɔ lat gɔlä. Ala wä thil ram mi tekɛ bɛɛr mi dɔ̱ŋ mi dee jiɛ mi dee vice president wi̱c mi dɔ̱diɛn. Dee wä dhɔr wä go̱l ɛ bɛ yiɛn ɛ bɛ pen wä nɛn jɛ. Ɛ dhual rɛy ŋuɔ̱n kɔn human being te ciök da̱ŋ rɛw. Ɛ wä ni kä ram bo̱r. Dhɔl kɛ ni ji̱ ji̱n country mi ca lɛl. Kä ji̱n country mi ca lɛl kä ji̱ country dɔ̱diɛn that mean ji̱n ci ji̱n country. Ɛ ji̱n country dee ram mɔ. Ala wä thil jɛ rɛy ŋuɔ̱n Riek Machar a for pal. Ala wä mi ca yiɛn dee mi tit cia dee liŋ ni kɛ cu lam i̱ ca Riek Machar yiɛn kä Jubɛ i̱ tɛn ɛmɛ nɛnɛ kä Jubɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee rɛ ku la thiec jɛ kä kɔn kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛŋu ca yiɛn ba yɔ a kuäär. Ɛŋu mi dui̱r. Ma cɛ dui̱r ni ci wä ca dee yiɛn ba dee lar kɛ thok dee yieth ca yiɛn. Kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ. Dee kɔn kul liŋ naŋ ni nhiam luɔk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱k ni ba kɔn pɛm ɛ Riek Machar ɛ yieth ɛn ca yiɛn. Ca dee liŋ ni wi̱c arä. Mɛ juŋ ŋuɔ̱n ti rɛy wa ci kɛn dee nhɔk kɛ ɣa̱c pɔr pal. Cɛ jiök nɛnɛ Riek Machar ca dee yiɛn kɛ bi̱i̱ kɛɛl. Kɔn ca kɔn dhɔl ɛ jaŋ kɔn dee naath ɛ kɛɛl number one. Ala wä nɛn number two. Ca dee wä yiɛn ɛ bɛ tek kɛ 2 days. Ɛ ca naŋ ɛ court. Again. Ca dee jiök ca ji̱ yiɛn. Kä min yiɛn jɛ kanɛ kɔn la̱rɛ. I̱ ca ji̱ yiɛn kä min wa ci lat di pa kɔn investigate, investigation mɔ dee yiɛn naŋ bɔ. Ma kui̱ lueth mi cɛ riɛk kɔn nɛk. Ku ruac ŋeŋ ŋeŋ. I̱ dee yiɛn naŋ. Investigation yan ji̱. Thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n mɛ luaak Kuɔth. Kä mi ka̱n investigate mi dee yiɛn naŋ. Wec gua̱a̱r ɛ dhua̱l kä kɔn kɔn ɛ naath. Again. Ko ci kɔn ku thil wuni that fine dual kɔn. Jɛn kual dhɔl kɔn nɔnɔ. Again, Riek Machar, ŋu ca naŋ nhiam luɔk ni. Ba min cɛ dui̱r kä South Sudan. Ba gɔ̱r kä African Union go̱o̱k cɛ nɛmɛ cɛ dui̱r. Ala wä nɛnɛ kä wec thilɛ jiɛl mi dee kua̱r yɛn thi̱n. Wec da wec yuɛr mi seven. Riek Machar dee naŋ nhiam luɔk ni. Ca dee jiök ji̱n ku nyuur gua̱a̱m mi dhɔr car mi ni nɛmɛ. Kä Blue House. Gua̱a̱ la yaŋ ni ji̱ cuŋ ni thi̱n. Gua̱a̱ ŋuth ŋuth i̱ kiɛɛr wec luth ɛ pär. I̱ ku te ci rɛy kal gua̱a̱ mɛn ni ji̱n. I̱ raa ti ti te wi̱i̱ ŋa̱c ti kä jiɛl ban mɛ kual mɛ kua̱c lɛ yiɛn mɛ ka̱n thar na ŋa̱c ɛ gɔaa bä cu lam luɔth thi̱n kä America. Ti rɛy ŋuɔ̱n tith kä South Sudan. Ca gɔ̱r piny kä bok mith kɛ nɔmbɔr di kä ŋuɔ̱t kɔn ŋuɔ̱t 64 tɔ̱ yɛn nɔmbɔr mi thi̱n. Ku ba ya jiök kɛ ji̱n gat car mith ɛn ɛmɛ cɛ gat car mith mɔn dɔ̱diɛn i̱ nyuur gua̱a̱mɛ. Tëë mi ŋuŋ cɛ pal ci yɛn i̱ bat di ka̱n luɔt ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ku duɔth gua̱a̱ lɛl wä kä Addis Ababa bä wä luny jɔk. Tëë rɛy ŋuɔ̱n kɔn thilɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱n kɔn. Ala wä näk wä ca riɛk näk again. Dhɔl kɔn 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 inath. Dhɔl kɔn kɔn ko̱di kɔn cu lam ni kɔn ji̱ tɛɛri kä ku but ci kɔn ji̱ tɛɛri kä riɛk gua̱n dueeri kä nɛy kɔn inath. But ci gua̱n dueeri kä Junub. Ram ala gua̱n dueeri kä Junub ɛ Kiir. Ala wä dee kä yɛn kɛl kɛn ɛ Kiir kä kɔm mi tekɛ thi̱n tekɛ thi̱n kɛl kɛn ɛ Kiir ko kɛn ɛ nɛ kɔn kɔn 64. Mi ci kɔn rual go̱r ɛ luaak Kuɔth. Mi ca näk ni jɛ, ca näk ni jɛ riɛk ɛŋu dee yiɛn ɛ, ŋu dee yiɛn ɛ mɛ kä ca naŋ nhiam luɔ̱ŋ ni kä bi ŋot ɛ jɔɔt ɛ cɔal jɛ vice president mi ɣa̱c por pal. Kä pen jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ Kiir kɛnɛ gɛ̈c cikɛ ben kä Jubɛ kɛ gat nyimaar ji̱th gat nɛn ɛ ŋut da̱ŋ cikɛ ben kä Jubɛ mɛn. Ca nɛ jiök ci nɛ riɛk nɛn. Okay, yɛn ɛ. Lɛ tɛ ca näk yom seven. Ruac yɛ la̱t yɛ kɛ pay ŋuan ca näk yom seven wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋ thiec ni ji̱th kurac la gat nyimaar ji̱th kɛn gat nɛn ŋun dɛŋ kɛ jawi̱p kɛ dɛŋ tɛth kɛ mamɛ dee kɛn jiök mi ca lat cu la mɔ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n thar ram mi ci dui̱r kɔn dɛk ji̱ dueer mɛn. Jɛn kua ji̱th ɛ näk ɛ jɛ. But ɛŋu bä duer bä te duer ɛ duer ɛ ŋäth duer ci dui̱r duer ɛ ca yɛ dee naŋ nhiam luɔk ni jɛ mɔ kä ca yɛ dee guil ci muɔri cäŋ thiec ni ji̱th dee ji̱th jiök mɛ la cu la mɔ thuɔ̱k ɣöö ram mi ca tua̱c duel wal. Ala nɛy dian te liaw ti ca tua̱c guɛl kɛ kɛ. Ɛn ni mi ram mi ci ku lar kɛn cɛn a gör ba guil luaak duel wal. Mi dak tɔr ji̱ kul jiök ŋak jɛn ca nɛn. Ko ɛ privacy. Ba ram mi te duel yieen. Guil ciek de jɛ, guil gat de jɛ, guil man thut de jɛ, guil man cuaar de jɛ, guil gat nɛɛr de jɛ, guil cɛ caŋ de jɛ, guil luɔm de jɛ. Mɛ ɣɔk ba mɛ jiök. Mi mɛ man plan mi kɛn kɛ nyɛ mi kɛn wä kɛn di jiök guɔr an dun nyɛn. Ko ŋäc kɛn. Wec gua̱a̱r. Ma dee yɛ ku bɛ lat cärä nɛ kɛ pay te kɔn kɛ pay dhiec mi lat jɛ gua̱a̱r ni lat dee lat jɛ. Ko̱o̱r yan jɛ pay dee cualɛ kɛ pay ŋuɔ̱ɔ̱n ca riɛk näk. Cu duni ben kä la video yɛn yal. Bi yɛn mɛ cä lat bi yɛn bɛ gak. Ala ɣöö ma ley ŋuany ɛ jɛn ɛ dan ɛ jɛ ram ɛ ci bul ɛ gam. Jɛ ram ɛ ci bul ɛ gam. Köö mi ka̱n ɛ näk ŋu ca nɛn ɔ. Ŋu lat duɔ̱rɛ köö ba ram mi ca yiɛn ba nɛn rɛy ɣɔaa. Ala Saddam Hussein mëë ca yiɛn. Ba ben ŋa̱p ɛ nɛy ɛn gua̱a̱mɛ kä America ŋa̱p ɛ liŋ li̱th. Ala Saddam Hussein guäl jɛ nyuɔ̱th jɛ kä TV kä CNN kä Fox News kä Al Jazeera kä BBC kä World News. I̱ ca kuäär yiɛn. Ala Riek Machar kuäär ɛŋu ka̱n a nyuɔ̱th kä BBC. Ɛŋu kɛn ruac ɛŋu ka̱n a nyuɔ̱th gua̱a̱m ca tekɛ gak thi̱n. Ɛŋu ka̱n a naŋ kɔɔdɔ. Ti kui̱ ŋa lɔla tin tɛnɛ ku dɛn tuaŋ lɔla kɛ ji̱th yiëk. Kuäär mɛ ca nɛn kä ca guil kä ca naŋ a kɔɔd mi lat yɛn ɛ pay ŋuan. Nyier yɛn a kä ɣöö nyier yɛn a kɛ ɣöö cia pil. None of my business. Kɛ ɣöö pil yɛ jɛ la ran nyier. Mi cia lat a baŋ. Ci yɛn a dee nyier kɛ lat thuk. Kä lat ni yi thok mi a kul nɛ kɔn kuäär. Ɛn yɛn la winɛ, ɛn la winɛ. Again ku yɛn bi ruac cän dak yɛn ŋa̱a̱n yɛn. Jɔc ni teni cu wi̱i̱dun. Ci yɛn ɛ Riek Machar kä la Riek Machar puɔ̱nydan cu lɔm. Kuäär ŋäc tin diaal rɔ̱diɛn ɔ kä ŋa̱c jɛ wä Riek Machar mi nak jɛ kä Junub Sudan. Ciɛn dee duɔth. Ŋa dee kɔn päl kä South Sudan ram dee kɔn päl lar jɛ ŋa di päl gat pay dap kɔn diaal ji̱ dueer mɛn mi ci kɔn jɛ näk kɔn rɔ mɛn ciɛn dee duɔth. Kiir ma yac jɛ ram di tuɔk näk na Bol Mel ca dee näk ni jɛ kä ca dee yiɛn jɛ di ŋam ni. Cɛ Sudan ko cɛ na thal kɛ kɛm kɔr ku pɛl mi ca bɛn kä 1942. Kä wee na Bol a ca riɛ kɔn näk. Okay, cieŋ dan ɛ kuɔny kɛ Majur cɛ mɛ kä la video. Ciɛ jiö Riek Machar ba näk ba col Majur. Kɛn yɛn a liŋ. Ko ca lar kä gua̱ kunyɛ dɛ. Someone must pay the, someone. Kä ca Nathir ca ji̱k thɔl. Bɛ lɛ la someone who is someone must pay the price kä ca kɔn thɔl. Kɔn gaat nath. Ca kɔn luny kaŋ kɛnɛ wä luny kɛ Abucuk. Yieth kɛnɛ kɔn kä Nathir ca kɔn ju ca nyiŋ ju kɛnɛ gaat. Kä ca Majur kuny wa someone must pay the price. Riek Machar must pay the price. Ca bɛ kä la video. Ciɛ jiö Riek Machar ba näk. Ko ca lar someone must pay the price. But ko thil ram mi dee kulɛ thiŋ gaa car mi ni ti kä someone ŋa. Ca bɛ kä la video. Ciɛ cɛ wee South Sudan. Riek Machar mi bi kɛn a col Majur a jɛn dakdɛ. Ko kɛn general kɔn diaal ti la na̱kɛ. Kɛn nam lo̱c jɔk kɛ jɔak jɔak ko ca general näk. Mi na̱k kɛ ga̱y tut kɛn kɔn Junub kɛn kɔn go̱r päl canɛ bɛ ŋot canɛ bɛ ri cuŋ. Wi̱c dee kɔn wi̱c bi lo̱c jɔk kɛ näk Majur, Majur mi näk gaat dämanɛ. Gaat dämanɛ ca biöth. Ɛŋu dee Junub lo̱c jɔk kɛ jɔak jɔak kɛ jɛ. Ɛ dee wä lar wä ba yɛ näk kɛ cuɔl jɛ Majur. Kä general diaal kɔn ti ca kulɛ näk kä South Sudan wal. Ɛŋu ɛ ka̱n kɛ cuɔl including Garaŋ näk kɛ Kiir kɛ näk Yoweri Museveni. Ɛŋu ka̱n kɛ cuɔl ɔ. Ca bɛ kä la video thil ram mi dee bul ɛ gam. Wut ɛmɔ ca lo̱l gat kuɔth ɛmɔ ti latdɛ ti latdɛ. Wee ca ri na cɛ ji̱ ruac lo̱l gat kuɔth ɛmɛ. Guɛ ji̱dɛ. Taban ŋu wee go̱r Bentiu. Ŋu rɛ ci yɛn a liŋ. Ɛŋu mëë ci kɛn ɛ jiɛl kä Bentiu mëë te riɛk thi̱n ɛŋu. Yɛn ji̱ gɔl a i̱ ɣöö gat ri ti ŋu ci kɛ ruac ɛ ŋɛny ŋɛny. Mëë dan mëë ka riɛk mëë la ka mëë ci tëë ka ɣɔth a rɛth but ka̱n la ka̱n ni yɛn. Ca la̱th jɛ ka ɣɔth a rɛth kä Jubɛ la cäŋ luaak Kuɔth cɛ ɣɔth thi̱n. Cɛ wä ka African Union wä ni Kiir. Ala gat di ti ŋu kɛn kɛ ku ti jiɛk wä la̱t ɔ. Kä ŋu kɛn kɛ Bentiu kui̱ ŋu kɛn kɛ rɔ kɔ lɛl la wun mɔ la wun. Kä kɛn ɛ luäk Riek Machar kɛ ku. Mëë a riɛk ku näk cikɛ ben nhial kɛn diaal. Kɛ thil jɛ psychology. Ci jɛ riɛk ŋäc jɛ wee riɛk mɛ dee no̱o̱ŋ daan mɛ. Kä ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th diaal mɛ tuɔɔk kä mɛ. Te mi ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th mi ci tuɔɔk. Kɔn dee kɔn nɛk baaŋ. Cäŋ wä rɔ pay ŋuan ciɛ jiö riɛk ɣä mi gaak yɛn ɛ i̱ ca nɛk ɣä. Ala ti̱ti̱ kɔn nɛy ti̱ti̱ ŋäc wee ŋäc nɛy bad language kɛnɛ psychology. Ŋäc nɛy wee riɛk ci tek ti̱ti̱ cakɛ lɛl ni kɔn gaak na mi tek riɛk. No. Wee ŋa̱c kɛ ji̱ wee kɔn mi nɛy na wä nɛk. Kual ŋa̱r jɛ ŋa̱r buɔ̱m mi dee liɛl na bä ŋɔth. Ku ca riɛk näk. Cä la̱t yɛ ŋot ci yɛn a liŋ. Okay, Riek Machar. Mëë dan mëë wek kä Jubɛ kɛ 2018. Ala ɣöö tëëkä jiɛɛr kä South Africa ni. Ala Yoweri Museveni ni. Dee kɛ Riek Machar näk ni kä South Africa. Jɛn plan diɛn ni. But gat duɔl ni ŋot kɛ Nuääri diaal. Ŋot ɛ raa Riek Machar. Ŋa̱c kɛ ji̱ bi nɛy diaal lac ɛlɔ̱ŋ. Cu kɛn ŋuɔ̱t ti kɔn ti thany kɛ mal. Cu kɛ lar ɣöö kɛn ba kɛ pɛl kɛ Jubɛ. Riek Machar ba pɛl kɛ Jubɛ, Riek Machar pɛl ni kɛ Jubɛ. Kum wanɛ kä South Africa bi ko̱r jiɛk jiɛk jiɛk. Kɛ gat duɔl bi duɔth kɛ a i̱ ɣöö bi rɔɔd ŋuth. Jiɛn ɛ te ma bo̱o̱th dhɔl dɔɔr. Te wulɛ ni dɔɔr gat car mi̱th ni diaal. Tekɛ dɔɔr. Kɔn ɛ thi̱n ci nɛy rɛ päl piny thar rɛy jua̱a̱cni. Thar Jubɛ. Ala Jubɛ ca dee lak tuɔɔk. Mi kɛn kä pɛl ci kɛn wee kɔn kɛn gat kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn wee yɛn ɛ ɛn ca lat yɛ kɛ 2021 ca lat gat, ca lat gat wee duel. Cɛ ji̱ cuk kä Jubɛ. Kɛ Jubɛ mi wi̱i̱ thi̱n ci wi̱i̱ luec raar. Cä la̱t yɛ kɛ 2021. Mëë ci kɛn ɛ plan ɣöö ba yɛ cɔl yɛn ji̱ gɔaa la wi̱i̱ diaal bia wä kä juɔl la̱t yɛn mal cɛ thɔp ba yɛ cu rɛɛk rɛc. Jɛn ɛ kual la̱t dhɔl kä Nathɛr ni cuarɛ ma jur yɔr mac kä Nathɛr. Riɛk thil yɛ kä Nathɛr ɛ kä Jubɛ. Ɛn cu la ma la duɔ̱ɔ̱r nɛɛn ɔ. Kɛn dhɔl ɔ liŋ. Cä yɛ jiön nɛ kɔn te Jubɛ kɛn diaal bakɛ näk. Again mëë ca kɔn thal. Cä jiön gat Jubɛ cä jiön yɛn ca yiɛn yɛn diaal mɛ nɛ kiɛɛr. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal nɛ kiɛɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal nɛ yɔ̱ŋ ca yɛn diaal ba yɛn näk yɛn diaal ca lat. Kɛ cäŋ ɛ wä kɔn. Okay, ɛn tämɛ cɛ kuɔl lɔcdun wä ca rɛ näk cɛ kuɔl lɔcdun kä Kuoth in pal yɛn ɛ Kuoth in rɛy wa. Ɛŋu ku yɛn la nyi̱n nɛ kɔn nɛ dɛ ŋäc wec ŋäc nɛ mɛ ji̱ kɛ te lät jiäk. Ɛŋu ci yɛn nɛ liŋ ɛ yɛ mɔni. Wec mi nyier rɔɔdɛ ɛ nyier rɔɔdɛ. Thilɛ mi la ji̱ kɛ rɛy ɣɔaa. Wec mi ci kɛr liŋ ŋɔrɔ kɔrɔ bikɛ ŋäth ti ca lɛl ɛ nyam nyam ni ala jäpɛ ni. Wec mɔ cɛ bä survive. Ala ɣöö di̱t kɔn tin ci thiec. I̱ gat a lar jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ mi ca nɛr ma ca näk yuɛr mi seven jɛn kualɛ pin na yɛ. Ko ca baŋ dee wä, ca baŋ dee wä nɛn again mëë ci kɛn rɔ yuɛr nyɔk. Riɛk Macar ba naŋ na kä Uganda. Cɛ yɛ jiök ni cɛ baŋ la bi cɛ jiök yɛn a. Riɛk Macar thilɛ jɛ. Ko ci yɛ na liŋ cɛ jiök yuɛr mi riɛk yɛ wä rɔ jiɛn yɛ kä Jubɛ. I̱ wëë kä Uganda naŋ riɛk bok jɛ ko thilɛ riɛk rɛydɛ. Go̱o̱r kɛn wä bi kɛn cu lam kɔ lɔ jiök ɛ ala gua̱n thi nyaadu ca wä yɛn ni dhɔr yuɛr mi thɛbɛn mi go̱o̱r bi gil buɔ̱n ni dhɔr yuɛr mi thɛbɛn ŋäcni rɛ kɔn yuɛr mi thɛbɛn. Cɛ ben kɛ ala wä nyiŋ ji̱ gɔaa ala yɛ kuk lɛ ŋa̱c ɣän. Kɛ ɣän jal lɔc ki̱t kɛn ɛ gɛ̈th thilɛ kac kä ci rɔɔdɛ kɔk. Kɛ ɣän thuɔ̱k la nuäni jɛn la kac la li̱w. Ciɛ jiö thilɛ riɛk ca näk a yuɛr mi thɛbɛn mɔ kɛn bi kɛn a kap bɔ naŋ jɛ kä Uganda kaŋ kɛn a kɔn ko̱di bi kɔn ku la wee ja i̱ ja thi̱n. No thilɛ jɛ ca näk a kɛn cɛ ben kä la video ci kɛn a pɛl ci kɛn a gɛr cɛ ben kä la video ni. Cɛ jiö gat Jubɛ. Cu kɛn a pɛl jɛ diac diac ko ci kɛn a ŋa̱c ko kɔn nɛy ti dɔɔr ŋäc nɛy ti diaal. Thilɛ riɛk. Cieŋ i̱ pay 7 day ago. Ci wä yɛt la gat jäpä mɛndan gat däman yaw, gat däman yaw yaw. Cu niɛn ɛ ben kɛn gat gɔl gua̱n lɛn tɔm ci ri lo̱o̱ ci puɔt duec kɛn mɛc kärɔŋ area. Kodi go̱l kɛn kɔm yɔŋ a car. Kɛn nɛy rɛm a ca ko riɛk ci tik jɛn ku wä yɛt ku yɛn la nɛn jɛn a tɛr kɛ ko nak a yɛn wärä. Gat dup cɛ kɛ tɔw. Gat jäpä ni ko wä yɛt ɛ jäpɛ. Jäpä ni ɛn a lan ni ciaŋ a bɛ dɛy bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bia liŋ ala jäpä ni. Duŋdiɛn jiɛn kä Jubɛ cuk ku lo̱ kui̱c mɛ ci mɛ yi kɔn jiɛn thar jiɛn liŋ kɛ jäpä ni. Ɛ ji̱ yi kuɔt riaak ci ji̱ yi kuɔt riaak ci tribe. Ɛ lɛn ci mɛ dä thok bat. Kɔn gat ki ma jiök kir ci kɔn gat thok bat. Cäŋ ni yiër. Jɛn ta̱a̱ jäpɛ. I̱ kuɔt riaak kɛ cɛn tɔ kɔn te thi̱n ko te thul mi ŋuth ŋuth mi la putdɛ. Lɛc kulɛ kɛn ti yanɛ kä wee ro̱l wee waŋ ku. Kɛ nhial mi wee dɛmɛ jiäkä jɛn cual jɛ i̱ kuɔt riaak. Ci tribe kɛn kɛ jäpɛ ni ala kumɛ ni ca ci kɛn a ka̱n jɛn jiɛ yɛ wɛɛr ka i̱ wä bi riɛk tuɔɔk. Ala wi̱i̱ yɛt kɛn ɛ pa̱a̱r kul wi̱i̱ kööm ko pa̱a̱r kul mɛ wi̱i̱ luny raak a jɛ mɛ wi̱i̱ ca riɛk näk. Ca la̱t yɛ pa̱a̱r kul wä rɔ kɛ däman ŋäth gua̱n lendɛ. Wa ka̱m raar kɛ ɣöödi ca riɛk näk ba mal a i̱ wi̱i̱ ba kul ben continue kɛ jɛ ko ba riɛk ma ca kul destroy ko riɛk ma ca ki̱th kul. Ɛ jɛn ku yɛ rɔ lɛ kɛ jɛ nyɔk. Ala wodi ku nal jiö tɛ̈rɛ ko̱r ca riɛk näk cieŋ ëëdan tëëni a wi̱i̱ yɛt. Wala cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. Ci nɛy kɛ moc kɛ mec diaal ci buay rɔ nyaŋ mɛ mec diaal. Thiec ma bi ɛ gat bä la̱t yɛ. Ko ba ma yɔt kɛ Jubɛ ba riɛk ka̱m raar. Nope, cikɛ yɔt mac kɛ yɛy. Ko ci kɛn go̱o̱r riɛk. Ni kɛn riɛk ca näk already. Ci kɛn go̱o̱r wä kɛ li̱w kukɛ la go̱o̱r yɛ kɛ mac kɛ ba kulɛ ji̱ bia lat mal a wi̱i̱ yɛt. Jɛ la community chief ca lat yɛ cɛn kuɔth nya tuɔ̱ŋ. Yɛ ma ca cɛ pak. Ca lar ca näk kä kɔmdɛ kɛn lar ya ka̱n kɛ wi̱i̱ yɛt. Kä wi̱i̱ yɛt mɛ dee ku yɛn ku ruac ɛ ŋɔɔth ŋɔɔth ɔ wi̱i̱ yɛt i̱ yɛ commander in chief. Ɛŋu kɛn ɛ ma yɔtdɛ ko mëë dee gat wi̱i̱ duel mac ɛn ɛ kä Jubɛ. Ɛ kui̱ rɛ ma car. Mi wa dee riɛk näk ci gat wi̱i̱ ka̱m raar wi̱i̱ yɛt ŋu kɛn ɛ gat ŋu kɛn ɛ riɛk ma car ka̱m raar. Wi̱i̱ yɛt kä wi̱i̱ yɛt. Ŋu bi lar kɛ 7 day ago Riɛk Macar dhɔrɛ thilɛ ruan in war arɛ kä thilɛ karaba ŋu mëë ciɛ lan wal. Kä jɛn ŋu kɛn cɔl ni African Union kɛn Human Rights kɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱r bä kuäärä nɛn ŋu kɛn wä yet ɛmɛ kɛ lim. Okay, yɛn a Riɛk Macar ca näk a yuɔr mi thɛ ben. La wä kɔn gaat nath including me. Can rial rɔ kɛ suicide mission. Thil kɔn riɛk. Ram mi ŋäth ɛ riɛk i̱ jathin ɛ dɔ̱r kɛn kuth i̱ cak i̱. Nyakuäär ciekdɛ ca yiɛn nyɔk. Cä la̱t yɛ cäŋ kɔn bä rɔwni nyakuäär ca yiɛn kä pay ŋuan. Mɛ tɛtɛ kɔn kä pay ri ŋuan pay bä ŋuan. Ku yɛn la kä la bidio nɛn yɛ pan kɛ kɛn yɛn diaal lul kɛ jɛ kɛ yɛn kɛ kɛn pan kɛn pan kä jɛ. Mɛ ku yɛn la pɛlɛ. Ɛ yɛn mi ŋäth ɛ yɛn ca na guil thi̱n ɔ. Thil ram mi tëk mɛ pär ka̱a̱ŋ. Kɛn diaal thil ram tëk kä. Ala wu ɛ jɛn ɛ jiök yɛ jɛn cuarɛ ko̱r tɛk ɛ Nathir yɛn dhɔɔl. Mɔc ni rɔ kɛ ticket, mɔc ni rɔ kɛ ticket ni wanɛ kä Jubɛ ko̱r riɛk jakä Jubɛ. Gaat di cikɛ bi tëk gua̱t tɔt diaal bi ni video da thi̱n cɛ la̱t yɛ. Ɛ puc in te cikɛ li̱w. Okay. Yɛn nɛy dee ci wee ko̱ cia ku kɔn pɛmɛ lɛ rikä. Yɛn nɛy la wee ma kui̱ lueth cɛ lar. Ma kui̱ lueth cɛ lar, cɛ lar, cɛ kiɛ jiök. Ala wee ma kui̱ lueth ni ŋäc yɛn, yɛn thany mi yɛn duaar dee yɛn ŋa̱c wee ma kui̱ lueth yani. Wee yɛ lar ni ci ma kui̱ lueth lar, ma kui̱ lueth ci nɛ cɛ bi ŋä TV lar yɛ. Yɛ rɛk luɔ̱ny kɛ. Lat yɛ yɛn ɛ la wee bi bɛ, bi bɛ, ay wee bi bɛ, ay wee bi bɛ di wee guut ɔ kiɛ lɔm muɔɔr ay wee. Ay wee mi kɛn ma yɔr cieŋ ɛ gol kɛ dhɔri kä yuɛr mi thɛbɛn. Kɛn ma yɔr kɛ kuäär amɔ ca nɛn ɔ dhan min cɛ te thi̱n thil ma yɔr. Kɛn ma yɔr kɛ kuäär a ba naŋ ɔ kɔɔt ba duer in ca duer rɛy ŋuɔ̱tni ba wä jek. Mi pek bɛ naŋ rɛy yiël ba pek duer mi cɛ la̱t ba thɛm. Ba bi nɛ ni̱n kɛ ŋa̱c ɛ wä bɛ kɛ naŋ gua̱a̱mɛn. Bi nɛ cua guil gua̱a̱mɔ kɛ ca ko̱r amɔ cu tet ɛ kumɛ jɛn kua̱r a guil ɛ kumɛ kɛ kumɛ cu tek ɛ dɛ. Bɛ i̱ ka̱m ci muɔ̱ɔ̱ri. Mɛ cäŋ ɛ näk ɛ ji̱ la ci muɔ̱ɔ̱r diaal ɛ cɔk lɛ ŋak ɛ nak jɛ wal mi ca ilɛ kä death row. Bi ram mi nhɔk ben. Mi tëë mi go̱r bi la̱r ci muɔ̱ɔ̱r bi la̱r ci muɔ̱ɔ̱r mi go̱r tëë mi bi la̱r rɔk rɔk kɛ duer in ci dui̱r kɛ ci ji̱ duer kɔ̱kiɛn ɛ dee duer amɔ la̱t tin ci ji̱. Bikɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r bä. Kä mi dee näk ɛ baŋ bi la̱r bä ɣän ni mɛ mɛ liɛw mɛ walɛ näk ɛ baŋ. Duer amɔ ci ka̱n kɔn la̱t. Ba ji̱ a la̱w ruac. Ba ji̱ jakä ja̱ nɛn ci muɔ̱ɔ̱r ciekdu ba ji̱ guil ɛ gatdu ba ji̱ guil nɛy diaal mɛn lɔaacdu kɛn diaal bi kɛn guil. Okay, kä gat di Jubɛ kɛn kun puɔ̱nyni kɛn gat wä may. Kɛ Taban tin ca mɔ kɛ li̱th. Ɛŋu cuuri ŋɔ ca tekɛ pay man ɔ. Kɛn kɛn guil. Thiɛn i̱ ŋu gɔla yu. Ku yɛn gɔla cɔl. Ey, thiɛ ca la nuɛri gat da̱a̱y ni. Kɛn kɛn guil kä dɔmandiɛn. Yɛn wä thilɛ dee kä Jubɛ. Okay, ca näk a yuɛr mi thɛbɛn. Ram mi lo̱k liŋ da̱a̱ liŋ ko̱di mi nɛ a lät yɛ. Yɛn ji̱ gɔl a i̱ ɣöö mɔ yiŋ kä Jubɛ mɔ cɛ la̱t yɛn i̱ mɔ yiŋ kä Jubɛ nɔ mi ca yɛ gura jiök ɛ to̱ŋ ma kuec lueeth kɛ 2022 cua ben kä la video. Cɛ ji̱ ba yɛ näk a liɛɛn a cia tha̱a̱nyɛ. A thuɔ̱k ma kuec lueeth cɛ bɛ la̱t ni. Ɛ jɛn dec wäkä nathɛ bi nɛ mɛ mɛk bi nɛ nɔ bɔ rɔ rep kä wek ko̱r. Ko̱r dec in thɛ mɛc wi̱c in gua̱mɛ ɛ Unified Forces. Kɛ Unified Forces kun dee gura jiök ɛ to̱ŋ mɛ ruac kɔn ŋur rɔ mɛ taŋ ma kuec. Ɛ jɛn ɛ la̱t i̱ kɛ 2022 kuac rɛ gura jiök la mɛn. Ko̱ŋ ɛ mi ca mɛk mɛc ca kɛ guɔ nɛk. Kä bia nyiŋ na bia ko̱r nath luɔ̱ŋ jɛn ɛ kuac rɛ gura jiök ɛ to̱ŋ ɛ yɛ. Okay, yɛn a lɔ ma kuec lueth thilɛ kɛn ɛ lar rɛ kɛ ba luɔ̱ŋ yɛn lɔ̱ŋ ram yɛn lɔ̱ŋ ni car mi̱eth ɔ ca mɛ kɔm ɔ kir bia wee. I̱ bikɛ Jerusalem rɔ dee bɛ rɛ bulony ba rɛ wä nɛn ni ŋak ɛ car mi̱eth ɔ dɔ̱ŋ jal ɛ yuan ja wä kä Jubɛ. Ɛ yumɛ ruac ja wä kä Jubɛ ni kua̱r a pek nyin ni ka wä kä Jubɛ ni. Cia buɔ̱mdun a la buɔ̱mdun cia ŋäth yɛn ŋäth buɔ̱m nɛn kɔ̱kiɛn. African Union te kiɛr thi̱n. Ɛ one of them. Dee wä nhɔk di mi cɛ riɛk na kä yuɛr mi thibɛn ɛ one of them ɛn African Union. Riɛk ca näk mi kui̱ yɛn thar ambit kɛ ma kuec lueth. Ma kuec lueth cia mi ŋä TV. Thiec yɛn ji̱ gɔl a yu. Ala ma kuec lueth cia mi ŋä TV. Ɛn a jiɛn ma kui̱ mëë la kuänh kɔn ni ciaŋ a bɛ dɛy. A ɣöö cia riɛŋ näk. Ma kui̱ luɔc ca gua̱n ti thi̱n kä Jubɛ. Ko cɛ mëë go̱o̱rɛ mëë la kɔn a kuäth jɛ 24/7 la rɔ nɛn a ŋɛny ŋɛny. Cia la̱t cia guɔ biɛt kɛ biɛtdɛ cɛ ki̱th thuɔ̱k. Riɛk ma ca näk kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ duŋ 91. Kiir näk Riɛk Macar ko cɛ yuan mac. Kɛnɛ wu kɛnɛ jɛɛŋ. Ma kui̱ luɔc cia mi nɛn. Okay, kä mi kä yɛn ni liŋ wu Riɛk Macar ca näk yɔr mi thibɛn thiec go̱o̱r gua̱n ma kui̱ thi̱n. Thiec yɔm bit kɛ ma kui̱. Ɛ jɛn thar bit kɛ ma kui̱ wu thil riɛk. Ɛ jɛn thar ca naŋ nhiam luɔ̱k ni kä jɛ. Ɛ jɛn thar ca nɛn kä jɛ. Ɛn ni cɛ ŋuɔ̱t kɛn lɔcdun. Okay, cɛ yɛ jiök pay ŋuan ta̱a̱ mi la ja kɔkä. La thaak ti tekɛ la kɔkä. Cɛ yɛ jiök Riɛk Macar mɔ la kɛ ti tekɛ jɛ kɔkä ni ta̱a̱. Mi cɛ wee pen kä thap bä däk ba luɔc jɔk. Ba wee ay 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 cuɔ kä thap bä däk. Wec mi cɛ bä gɔaalɛ mi wee pen kä thap ma luɔc kä thap bä rɔ kɛ cäŋ dɛɛr. Bia ku bol, bia ku bol, bia ku bol. Cɛ lat yɛn kɛ cäŋ wä rɔ cɛ jiök lɛ ca cäŋ ba lar kɔn. Ɣän cu lam ba bä jɛ cɛ dɔŋ. Nɔŋ kɛn ji̱th kɔn a kiɛ ciöt a tul. Ci lec kä bɛ raar cɛ cɔr. Kɛn ŋäc riɔk. Mi kual bä wi̱c jiök ba jɛ ca bɛr. Cɛ cɔr ca bɛr a kiɛ. Gat can mi wun rin wa go̱r ba jɛ ran Taban. Wa ram mɔ jek i̱ ran kun puɔ̱c ba nɔmɔ jek i̱ ran dee ga̱y kɔk kä ram dɔ̱ŋ bɛ ran kɔŋ cuɔr a lɛy. Ci ram a ca thar ran. Ala wä la da̱a̱k kɛn na da̱a̱k kɛn buɔ̱m. Ɛ jɛn kök la kɔk kɛ tay mi nak kuäär. Ɛ jɛn kɔk kɔŋ a nuŋ jɛ la kum ala governor. Kɛnɛ Riɛk Ga̱y Kɔk jɔ̱ɔ̱ŋ lɛy. Bi nɛy tian nɛy Riɛk Ga̱y Kɔk bi nɛy nɛy kɔŋ nɛy tian nɛy Taban kä ben cok nɛy tian nɛy Riɛk Biɛŋ. Nɛy diaal nɛy cu lam ba ŋak wä ji̱ ga̱y cal mi diaal. Bikɛ nuɔ̱t däk kä piny bi Riɛk Macar thil raan ba lɛr kɛ yup pa̱a̱r raar. Mɔ ku yɛn la lar ani ji̱n dɛn tɔŋ ku lar ni i̱ thot ti ji̱ gɔn yin tämɛ cɛ wä gɔaa lɛŋ jɛ yɛn nɛy tɔ̱ yɛn ji̱ gɔaa la yo̱o̱ kä mɛ la lo̱k ni ɣöö nɛnɛ cɛ lar bi rɔ yio̱o̱ raar. Gua̱n di̱i̱t mal puɔ̱nydɛ ci rɔ jiäk kɛ la ɣöö ji̱ raan a ɣöö ŋu la rɔ wuc ka a ɣöö mi ci ŋa̱c riɛk te riɛk. Ji̱n dee tɔŋ. I̱ yɔɔ cië dee guic dɔ̱ŋ tëë mi dee riɛk tuɔɔkä riɛk bi ji̱n raan a ɣöö. Ŋu cäŋ yɛn nak kɛ jop tuɔɔk dee wec. Ŋu la yɛn a jiɛn kɔn ri̱k mi riɛk te riɛk i̱ yɔɔ bi yɛn wec ciɛ raan a ɣöö kä yɛ ci riɛk dee te duɔt bia ruac la yɛn nɛ a ɣöö ŋu tuɔɔk. Ɛ jɛn ɣöö yɛn cia nhɔk ni riɛk. Mɔ lɛ yɛn päk ɛ ci yɛn nɛy Riɛk Macar mi riɛk li̱w. Ca lia̱a̱ rɛ ŋa̱c cɛ dee wä lɔc na bia wä ci yɛn nɛy rikä. Yɛn ji̱ gɔal a ɣöö tämɛ la nɛn ɛ yɛn irun ci ji̱n raan a ɣöö. Ca tëk ŋuŋ te tëk te yɛ. Ɛn cu lam Riɛk Macar ciɛn dee mi jay. Thilɛ gat cal mi dee mi ja̱ŋ mi dee jiö näk riɛk cɛ dee tuɔɔk. Isaac. Riɛk Macar kɛ ciɛ mi ja̱l kɔɔrɛ. Ciɛ lar mi lar jɛn. Kɛ ciɛ wun nɛn nath te ru tin te nhian kɛn diaal cɛ kɛ juɔc ja̱ŋ kukɛ la kukɛ la te ja̱ŋ kuan nɛn te thal nhiamdiɛn. Ciɛ wun buɔ̱m buɔ̱m la dee ja̱ŋ kulɛ jiök kac kac cɛ kɛ naŋ ma gabɛ rɛ jɛn ciɛ nɛ te kɔɔrɛ Riɛk Macar. But ciɛn ja̱ŋ dee jiön nɛ kɛ thilɛ ja̱ŋ mi ro̱ŋ kɛ dee riɛk nɛ kä Junub Sudan kä thilɛ Nuäär mi ro̱ŋ kɛ dee riɛk nɛ kɛ kɔn diaal ji̱ dueer mɛ ɣän. Nuäär thil ram nhɔk kɛ kɔn. Kɛ kɛ nɛy ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th diaal la kɛny dɔ̱r bikɛ luɔc rɛy bikɛ jɔr kɔr kiɛr cäkɛ kɛ Riɛk Macar. Ala wä puɔ̱ny jäŋä jɛn a näk kɔn cɛ dee lɔ nyɔk a jiɛn näk a riɛk mi näk kɔn. Thil nɛk nath mi näk nɛk nath kä thil nɛk nath mi luk nɛk nath kä thil a gua̱n dui̱rä mi yiɛn gua̱n dui̱rä. Thil a ja̱ŋ mi ro̱ŋ kä Junub Sudan kɛ dee riɛk näk kä South Sudan. Kɛ kɛn diaal ji̱ dueeri kɛ riɛk kɛɛl. Yɛn ji̱ gɔaa a ɣöö cia mi di̱i̱t pa̱a̱l. Kɛ duŋ kä nyin gat juic kä a ɣöö ca Riɛk Macar dee näk a jiäk ɛnɔ. Ɛn tämɛ kä nyin taŋ gi̱ny tim. Riɛk Macar mëë ca kɔ näk ci jiök kɛn däman taŋ tim däman taŋ kä mɛ Wulony kä Wulony jɔnɔ. Näk ɛn Nuääri. Kɛn ɛ taŋ tim kɛ Riɛk Macar duŋ ɛ wut thuɔ̱k. Mi cɛ gat naŋ dɔr kɛ buɔ̱mdiɛn kɛɛl dee mɛ ci ro̱o̱ gat bɛ kɔ luɔ̱c jɔk ɛ ti kɛ buɔ̱mdiɛn kɛɛl. Dee ku la maar kɛ raan ɛmɛ jäkä, dee ku la maar kɛ raan ɛmɛ jäkä run ci lia̱a̱dɛ ben bi gat man ben kä ki̱th. Ku lia̱a̱ thilɛ wät. Dee a mɛ ci ro̱o̱ Nuäärä mi cɛ a naŋ dɔr. Dee wä luɔ̱c jɔk ɛ buɔ̱mdɛ kɛɛl. Dee rɔ kulɛ ben go̱o̱r ram a meydɛ mɔ. Yɔ cikɛ guac kɛn meydɛ ci meydɛ wee näk a ji̱ dee gat man ben. Ɛn tɛ ci Riɛk Macar thil däman. Mi dee thiec riɛk ni i̱ riɛk nɛɛnɛ kä Jubɛ gat diɛl kä Jubɛ. Cua gɔr wä kɛ mi ŋuth ŋuth. I̱ Taban kɛn ɛ kun puɔc ŋa cakɛ li̱th kɛn diɛl wä kɛ riɛk jiök ji̱n bi tɛ̱ŋ gua̱a̱mɛ. I̱ bär wec kä politic. Yɛ election banɛ kɛ 2026 ni mi go̱o̱r i̱ bi rɔ ku lɔ i̱ cuŋ. Wal gak nan ci jiök i̱ pik. Cieŋ a gɔr yɛn jɛn te kun puɔc kɛn wä. Kä thɛmɛ dee kɛn wä lɛl bi gɔr jiök ni Riɛk Macar ji̱n bi rɔ yiɛn kä Junub i̱ bi tɛn kä Junub kɛn yiëë riɛk tɔ̱nä. No. Wal gak ŋu kan kɔ moc buɔrɛ kɛn gatdi. Dik wä gatdi bi kɛ Riɛk Macar wä gul. Gan man diɛl dee wä kulɛ ben pak. Kɛ ci kɛn dee wä luŋ ni kä ba jiök bi ri yɛn na kɛ ci kɛn yiëë riɛk duer ci riɛk lat ci duer yɛn ci kɛn la kum Junub tɔ. Ram a yiëë riɛk ɛ kum Junub ɛ Kiir kɛn ɛ yuɛm mi thämɛn kɛ Bol Mel kɛ Makuei Lueth kɛ Kuɔl Manyaŋ. Dee gat di ti cu jiɛn dee kɛ däman yɛn gua̱a̱ ca yiɛn thi̱n. Gua̱a̱ ca yiɛn thi̱n. Tekɛ päth dhiec ci kɛn däman yɛn nɛn. La wä lia̱a̱ thilɛ wat. Lia̱a̱ thilɛ wat. Ala ɣöö yɛn gat di Jubɛ. Ala ɣöö yɛn gat di Jubɛ. Tin te nhian. Mëëdan kɛ 2021. Ciɛ jiök yɛn Riɛk Macar mi cɛ wä wi̱c nɔ kɛ 2020. Ciɛ jiök Riɛk Macar mi cɛ wä wi̱c kä Jubɛ. Yɛn nɛy tɔ kɔr kiɛk nɛy tɔ kɔr Riɛk Macar duɔlɛ. Ala ɣöö kɔn ci kɔr dee nyir kɛ ɣöö nɛ ci ji̱th ɔ pal. Cä lɛ jiɛn lɛl mamɛl pal kɛnɛ Kiir. I̱ jɛn bi kɔr näk jɛ wä ci jɛn. Ala ɣöö Kuoth kɛl ci kɔn pal kɔn gaat nath. Bi ram a te Kuoth ɔm palɛ. Kɛ pa̱a̱r dee mi nhɔk mi te thi̱n kä Junub kä ŋot jɛn Junub kɛl kɔn gaat Nuäär kɛl tɔ mi ci lia̱a̱dan ben dee kɔn rɔ̱dan go̱o̱r. Ci jiök i̱ duɔl kɛ rum ti mɔ tuɔɔk kä Jubɛ. Ala Riɛk Macar ca bi gɔ̱l. Kä kun puɔc ji̱n ca i̱ bi gɔ̱l. Ko̱kɛ yɛn Nuääri. Kɔn nɛy ti dɔɔr ti ci nɛy bi tekɛ tek kɛ yɛ i̱ ko̱ ti yɛn kɔr Kiir. Kɔn cia bi tekɛ tek nɛy ko̱r nɛy dɔɔr ko̱ mɛ tekɛ kɔn dɔɔr kɔn gaat nath tekɛ kɔn kɔr Kiir. A wee ci kɔn a nyuan.